Lagu daerah Indonesia yang lagi terkenal di Malaysia yang setahu aku lah. Lagu Minang yang tak boleh paling, yang saya bukan orang Indonesia tapi saya tersilap cakap memang lagu tu Timur X Minang. Betul. Ya, meskipun sebagian warga tetangga berusaha membendung generasinya untuk mengurangi komunikasi dengan bahasa Indonesia, namun satu hal yang sulit dibendung adalah perkembangan dunia hiburan dari Indonesia, yang juga meringsek hingga ke negara tetangga ini. Setelah viralnya lagu Statue di negara tetangga ini, kini kembali lagu dan musik Indonesia masuk dan terkenal di Malaysia. Dan itu berdasarkan pengakuan dari warganetnya sendiri. Lagu daerah Indonesia yang lagi terkenal di Malaysia yang setahu aku lah. Yang pertama tu lagu Minang yang tak boleh paling, yang na buhai na dulu. Aku tak hafal tapi macam tu lah rentak dia. Yang kedua pula rasanya yang lagu Aceh yang oh hai sayang sabena terbayang ruran sayang. Lepas tu ada lagu Statue Setelan cuek malu. Kalau yang lagu Jawa pula yang ini, yang Tresno dengan matimu pesampaian. Itu memang famous lah dekat Malaysia. Itu yang setahu aku yang aku ingat, lagu daerah-daerah. Saya bukan orang Indonesia tapi saya tersilap cakap memang lagu tu Timur X Minang. Betul. Tapi yang saya ingat masa tu saya dekat Minang, saya terdengar lagu ini. Nah, hal itu pun bisa kita saksikan di beranda-beranda TikTok ataupun di media sosial lainnya, ketika warganetnya ikutan bergoyang ria dengan lagu Indonesia Tak Bola Balik yang merupakan karya kolaborasi Minang dan NTT. Ya, sebelumnya juga viral lagu Statue, hingga ada warganetnya yang bertanya apa maksud dari lagu tersebut. Guys, boleh terangkan apa itu statue? Sebab I asyik dengar lagu ni je, statue. Masa tadi itu tisu sampai sekarang pun dengar statue. Statue merupakan singkatan dari setelan cuek atau sikap acuh tak acuh. Sikap ini mencerminkan orang yang menjaga citra dirinya, agar terlihat tidak mudah untuk didapatkan. Akan tetapi suatu yang tidak bisa terbendung bahwa virus statue ini sudah berkembang ke Malaysia. So aku baru daripada KLIA, aku nak tanya korang, dekat Malaysia ni dah masuk ke lagu Statue kat FYP? FYP kita dah masuk ke lagu tu? Ke belum? Sebab aku 10 hari dekat Indonesia, tiap-tiap hari aku buka TikTok, lagu tu je keluar, babe. Statue, babe. Best ho. Dah masuk. Kau memang cocok bisa datang ke rumah. Kau kat TikTok kan? Mari kita tengok kita orang dekat atas stage di Zeppo Dance Showcase yang akan diadakan pada 10 Mei ini. Tiket link dekat bio. Goyang. Ingat cakap je, tepuk tu 3 kali. Namun sebelumnya ada musisi maupun influencer negara tetangga ada yang merasa terusik, dengan makin trendingnya lagu-lagu atau hiburan-hiburan dari Indonesia yang masuk ke Malaysia. Lagu seberang semakin dahsyat melanda pesada hiburan kita. Ini bukan lagi soal siapa lebih popular atau siapa lebih hebat, tapi dah menyentuh soal maruah bangsa kita dan maruah negara kita. Tapi siapa peduli? Perasan tak yang filem, drama dan lagu Malaysia susah sangat nak tembus pasaran Indonesia. Tapi Indonesia punya mudahnya amat masuk ke negara kita. Kononnya Indonesia pentingkan kualiti. Padahal kalau kita perhatikan filem, drama dan lagu Indonesia pun lebih kurang kita saja. Drama mereka pun banyaknya merepek. Tapi melekat di dalam TV kita. Dekat Indonesia tu, balik-balik Siti Nurhaliza je mereka kenal. Tapi kalau di Malaysia ni, hampir semua artis Indonesia kita kenal. Sekarang ni pun, kita punya filem dan lagu tular di Indonesia pun sebab TikTok tau. Kalau tak ada TikTok, jangan mimpilah dapat tembus ke sana. Persoalannya, kenapa susah sangat Indonesia nak terima industri hiburan kita? Jawapannya mudah. Pertama, Indonesia ada semangat nasionalisme yang tinggi, terutamanya apabila berhadapan dengan Malaysia. Mereka lihat kita ni sebagai saingan yang sengit. Jadi mereka takkan bagi ruang yang mudah untuk kita tembus pasaran negara mereka. Kedua, ada sebahagian orang kita yang sanggup beli bawa masuk filem dan lagu Indonesia ke sini sebab murah dan keuntungannya berlipat kali ganda. Jadi mereka tak kisah pun bab nak mengangkat industri hiburan kita, janji boleh buat duit.
Ketiga, ketiadaan semangat patriotik apatah lagi nasionalisme dalam kalangan pemain industri hiburan negara. Kerajaan dan pembangkang Malaysia pun sama, yang terus-menerus memberi ruang yang luas kepada dunia hiburan asing tembusi negara kita. Dan yang keempat, keterujaan yang dahsyat oleh rakyat Malaysia terhadap hiburan negara asing. Buktinya, tengoklah berapa banyak kedai-kedai yang memainkan lagu Indonesia merata tempat. Para artis dan pemain industri hiburan negara kita ni harus melihat aspek-aspek ini supaya kita dapat tahu puncanya dan perbaiki ia. Apa yang pasti, Indonesia hebat dalam strategi mereka dan Malaysia terus-menerus berada di bawah tapak kaki mereka dalam semua hal. Syabas Indonesia. Dan kepada Malaysia, terus sanjung filem dan lagu Indonesia, ya. Akan tetapi ada warganetnya yang sadar akan perbedaan musik dan lagu Indonesia dan Malaysia. Kalau kita nak cerita scene muzik Indonesia ni sebenarnya dia lebih kuat, strong daripada Malaysia lah. Sebab one of the thing, diorang ada kata menghargai seni muzik tu sendiri lah kan. Dekat Malaysia masih lagi waktu sekolah rendah dah belajar tiup recorder lah, tapi sampai sekarang tak tahu apa guna untuk tiup recorder tu. Dekat Malaysia pun orang menganggap muzik ni macam kau tak ada masa depan kalau kau main muzik kan. Sebab tu dalam cerita P.Ramlee, ibu mertuaku, mak perempuan tu tak bagi kahwin dengan, kau nak kahwin dengan ahli muzik, dia tak bagi sebab muzik ni seolah-olah tak ada masa depan. Walaupun sebenarnya kalau kita tengok sebenarnya boleh je dapat jana income kan. Sebab Indonesia tu salah satu dia yang paling kuat adalah dia punya jumlah penduduk dia yang tinggi lah kan. Jadi kalau kata jumlah penduduk dia yang tinggi yang minat muzik tu, memang diorang akan support betul-betul lah kan. Vinyl ke CD ke diorang memang akan beli, merch ke t-shirt diorang memang akan support. Berbanding dengan Malaysia, kalau dah rate kecil, jadi yang minat indie ni sekecil ni je, jadi susah juga nak balikkan income tu. So banyak yang akan pergi ke mainstream lah. Kalau kita tengok Indonesia, dia ada juga sisi western dia kan, sisi muzik yang kebaratan dia kan. Dan tak tahu pasal diorang ni bila dia tak cantumkan tau. Macam kita tengok kan, macam diorang bila cakap bahasa dia kan, ya kau kat sini ada, tapi bila cakap English American slang terus. Macam kita campur. Bahasa kita campur kan. Tiba-tiba ada English, tiba-tiba kita selit English kan. Macam diorang dia just terus. So rasanya lagu dia pun macam tu. Kalau yang macam betul-betul R&B apa semua tu, lo tak nampak sangat Nusantara tu dalam tu, kecuali dalam bahasa dia orang lah. Tapi sebab dia banyak sangat macam tu, dia dah create satu mold yang boleh katakan ni macam dia orang punya jazz, dia orang punya style of light music R&B dia orang kan. Dia orang ada dia orang punya gaya tu, pemilihan chord dia tu semua tu memang Indonesian lah. Nusantara music dia pula memang still kekal tradisional. Dengan Malaysia pula, kalau bab tu lo rasa kita pun agak lebih perisa tu, macam Datuk M. Nasir kan, Sifu kan, macam P.Ramlee, dia lagi letak banyak benda Nusantara tu. Mungkin pasal kita lagi kurang orang yang berkarya menggunakan elemen-elemen Nusantara ni, so kita lebih lagi letak lempah ratus tu banyak lah. Macam diorang mungkin banyak lagi tradisional diorang, banyak macam kita tengok pergi Bali semua lah, macam kita pergi tengok dia punya culture show semua kan, dia punya tarian, dia punya pakaian semua. Mana ada goyah kan, mana ada, kau tak rasa globalisasi boleh mamah benda tu. Dia tak ada lah kot dia tema-tema macam dihilang dibawa arus globalisasi ke ditelan globalisasi, tak ada kot. And then lot tengok juga dia punya budak-budak baru dia semua kan, dia punya ilmu tu memang diturunkan secara terperinci lah. Bukannya macam turun sikit, yang lain tu mati bersama tuan dia kan, dia turun betul-betul kan. Ya, musik dan lagu adalah karya seni yang bersifat universal. Artinya, musik dan lagu dapat dinikmati dan dipahami oleh berbagai kalangan, lintas budaya, dan bahasa. Musik memiliki kemampuan untuk membangkitkan emosi, menceritakan kisah, dan menghubungkan orang-orang dari berbagai latar belakang. Meskipun ada beberapa perbedaan dalam preferensi musik antar budaya, namun secara umum musik dan lagu memiliki kemampuan untuk menyentuh hati, jiwa dan emosional manusia, menjadikannya bahasa universal yang menghubungkan semua manusia. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai.